Apa lagunya tuh? Lagu apaan? Persembahan kedua. Yang itu. Tapi yang suruh mana lagunya bang? Oh. Yang itu juga kali itu. Biar ke orang-orang. Iya tampilnya dikit. Yang pertama, yang prosesi.
juga kok, ini dapat juga, nanti masuk juga nih paling. Agak kencang aja mainnya. Maksudnya pas sembali. Iya. Dengerin aja kalau gitu. Kalau misalkan panitia nggak nyanyi, ya udah berarti musik doang gitu. Perseli. Dihamu amang inang nahina holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Alan naeng tamulai ma acarata neng masuk ma prosesi dipangidu matu hita saluhutna asarimma hita jongjong.
Tuha holongi hami. Di opat minggu naung salpu nungata bolus minggu Advent, ima pangaradeon managam haroroni Kristus padua halihon, dohot mamestahon ari hatutubuni si paluai. Nuaeng sahat mahita tu parbunguan bodari parningotan hatutubuni Tuhan Yesus. Jongjong dohami dison parhaladoni huriata. Pasahaton tabe Tuhamu di bagasan las niroha. Selamat ari Natal ma dihamu saluhutna. Dame ni Tuhanima manggohi rohamuna. Selamat hari Natal Manang dihamu. Di pesta parningotan ari hatutubuni Tuhan Yesus bornginon, diarahon dohita mangedehon Jahoba. Edehonot tamatutu Jahoba siala haluaon nabinahenai tuhita. Songon parangan parbanua gijang, dohot akaparmahan di ladang Efrata. Marede pasangapon Tuhani, siala hatutubuni Yesus si paluai. Di bornginope, girgir matodita mamuji Tuhata Yesus si paluai. Atik pegodang ta adopi akahamaolon. Lumobi pangotak ni pandemi COVID-19 sia. Marede mahita upuji Jahoba. Ai disuruh do anakna gabe hanguluata. Marede mahita. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso. Dilehon tuhita sada anak. Papetu abarana dosogot harajaon. Jalabahenon na goarna. Si partahi halongangan. Ulu balang ni debata ama, saleleng lelengna, raja ni hadameon. Edehon hamuma edenai baru di Jahoba. Edehon ma Jahoba ale sadok tanoon. Pajojor hamu ma di tongat-tongat niakas pelebegu hamulion nai. Di tongat-tongat ni saluhut bangso halongangan aka nabinahen nai. Marsoba mahamutu Jahoba marpahean na marhadohoan. Akahitir mahamu maradopon ibana. Ale sadok isi ni tanoon. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanamina di Banua Gijang. Madok mauliate dohami tuho. Ala ni godang ni asini roham dihami.
Ai di basa-basa honhodo anakmu nasasada itu hami na di pardangolanon. Asa malua hami marhite-hite ibana, sia dosa dohot sian hamatean saleleng nilelengna. Upangi dohami tuho, sai sodangi marohanami na holomi, marhite-hite todi parbadiai. Akup nii, sai parrohai mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami, dihagogotan dohot dihapujungan, pahot mahaporseaon nami tuho, atik pehua dopi hami dope pangotak ni sori mago COVID-10 sia, gohi marohanami dohot lasni roha, sialah hatutu bumi, asa martua hami, alaradeho gabe jolma humokop hami, tangihon matangiang nami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret dehita. Debata di acara parpunguan Bodarion, imanatar surat di sada Johannes tolu ayat 20 tolu. Odo patikna, naeng porsea hita digoarni anakna Yesus Kristus, huhut masih haholongan, songon naung tinonahon na itu hita, atong rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikni. Amen. dimulanai macadenggado saluhut natinopani debata ai saitar begedo hata namadok dungi nunga denggan di ida debata jaladung ditopa debata pejol mai tuporlak edet do di paojak ingananna dang diharangan manang tobak longo-longo porlak eden ima inganan ni jolma pauli-uli parsaoran dohot mangoloi debata porlak edet do gobaran ni ngoluna denggan jala maratur hobar tulomoni rohani debata
alaidang manahan jolmai mangoloi patik ni debata, gabe madabuma tu dosa. Tudos tu si Adam dot si Hawai do hita jolma. Na jojotan mamilit jalan mengolohon na pasonang rohata sendiri. Dang marojahon nyatani debata. Masama parhusoran na balga dingolu ni jolma. Sega parsauran na dohot debata. Molo dimulana boy na sida mardalani di Eden. Jalamak katai dohot debata songon na marale-ale. Nuaeng di sidi bege suara ni debata martabuni ma nasida. Parsaoran do dongan jolma pesega na. Tubuh malateni roha. Pangiburuon kosong satu nama munu. Ditongani hamajuan ni ilmu pengetahuan dohot teknologi nalam doras. Jot-jot do tabege barita nama bahen roha busi saon. Lapis ozon nalam marnipis. Laut dohot tau naung marlaok. Harangan naung sega. Songoninang pemanasan global. Gijang ni roha dohot hamok kuson ni jolma, mabahen mapitung mata ni rohana, mangaraduti haulion ni natinopan ni Tuhani. Pakoron ni dosai tubuh mabiar. Ganuk maholan makarikoton dirina sendiri. Taba taon, lamrarat dodosai, nang pakorhonna, manegai akaparngoluon ni jolma. Lam ngalima holong ni roha, lam madaw majol masian debata, nuaeng, di bagasan uduk ni roha, ro mahita tuadopan ni debata, mangido asa marpangulahi roha ni debata midahita, ala ni ragam ni dosa na taulahon dingoluta. Debata para sirohana sumurung tiborngin natalon rodo hami tujolom manopoti dosa nami akan ahubahen hami marhite hata nang pabbahenan nami. Ale Tuhan asi maroham mida sandok bangso nami. Dang tarbahen hami dope sikop mangedehoko dingolu nami marhite hata nang pabbahenan nami. Ai si patado hata nang parange nami gabe si icahan jalama bahen marlea goarmu. Hurang dope nang ria ni rohanami pasabam rohani parrohana bojok pahehe akanani rupa mangapuli akana marsak marasini roha tu akana pogos dohot nadangol. Tuhan, goi marohanami dohot tondim, asa margogo hami mangolon lomoni roham.
Baga-baga ni debata taringo tuhasesaan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jahoba. Ro mahamutu ahu asa mangulu todimuna. Ninna Tuhan Jahoba. Tungsura rarado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi debata nadi gijang. Amen. Tajahama hatani debata sian Matius bidusada ayat 10 walu sahat rodi ayat 20 tolu hatutubuni Yesus si paluai. Ianggo hatutubuni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai. Gabe-gabea do ibana siatot di parbadia. Adorang somasi padonohan dope nasida. Allah parohana bonar si Joseph nama ngoro si Maria dang adong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naing sirakonon na songoni Alai dina songoni dope tahini rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhani nama dok tu ibana. O Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria, gabe dongam musaripe muse, aina siato di parbadia do nanaeng tubuh di ibana. Yesus do guarna, bayanonmu ni puluna do bangsona sian aka dosa nasidabe. Masa pesudenai, asa jupang nahina tahon ni Tuhani marhitesian panurirangna nama dok. Ida hamu ma gabe-gabean do namar bajui. Tubuhan anak maibana jala bayanonna guarna Immanuel. Lapatanna dongata madebata. Ima sahatna. Martua doakan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Hatutubuni si paluai. Hatutubuni Yesus dada ditongani parngoluan nasi kop soada hurang manangaha. Alai dibarani pinahado. Ala soadong inganan parmianan di si Joseph dohot Maria ujui. Yesus tubuh dibarani pinahan. Ima tadani narade Yesus makilala parngoluon ni jolma na tinggal di aka udung-udung na met-met manang bale-bale na ruhet-ruhet
songoninang akan atar duru, manang dipaduru siatongan di masyarakat. Oleh tema ale Tuhan Yesus, ala radeho makop-kop hami, jolmana di parnangolanon, Tua kaparmahan di ladang do parjolo hasahatan ni barita hatutubu ni si paluai. Bulus do rohana sida majalo baritai. Jalados rohana sida masih padohan. Asara borhat tu Betlehem. Gabe jupang sama si Maria, si Joseph dohot poso-posoi. aka parapistaran sian purba pe dohot doro marsomba tu Yesus, songo natar surati didok nasida do, nunga huida ami bintangna, narodo hami naing marsomba tu ibana. Sere hamijon dohot akana angur di pasahat nasida parsobaon nasida tu Yesus natubui nang hitape dohot mahita makamulatehon hatutubu ni si paluai narade makilala nama satu dirita ditongani pandemi COVID-10 sia dohot mangasi hita jongjong mahita makamulatehon holong ni rohanai huhut manggalahi lilin gabe tada asa tung takas sodang nai manodangi ngoluta. Umiro piro
tidakon maha porseao tai songon na hina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianto di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanua torudung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Tabegema soso-soso di tonga-tonga ni huriata sadarion Jumat 24 Desember 2020 sada na parjolo. Goarni parpunguan sadarion ima parpunguan bodari parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus dohot tema edehon ma Jahoba. Pesalmen 147 ayat sada sahatro di ayat 10 sada. Napaduahon namaragam. Parjolo pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus. Marsogot hari Sabtu 25 Desember 2020 sada. Ima pesta parjolo parningotan di hatutubu ni Tuhan Yesus. Jala di patupa huriata do parmingguon ima. Parmingguon manogot masuk pukul 6 wib. Parmingguon arian masuk pukul 10 wib. Parmingguon borngin masuk pukul 10 walu wib. Laos di patupa do marulaon nabadia ditolu parmingguoni. Paduahon. Ulaon nabadia di patupa di bagas tabe. Tuhita nasoboi dohot di ulaon nabadia di tanggal 25 Desember 2020 sada terlumobima tuaka ruas namar sahid dohot lansia di patupa huriata do marulaon nabadia di akabagas tabe ulaon nabadia on di patupa di tanggal 26 sahat tu tanggal 30 Desember 2020 sada asa di Pabuama tu akasitua wilayah nabe. Napatoluhon pesta Natal paduahon. Di hari Minggu 26 Desember 2020 sada pesta Natal paduahon sekaligus parmingguon di pukul 7 wib, pukul 10 wib, dohot pukul 10 walu wib. Songonima soso-soso dihita. Marede mahita huhut tapasahat ma peleata. Di
Kameni debatana sumurung sian saluhuna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Uriani Tuhatta ama kadongan saha porsiaon sudihi tanwaing namar pungu di bagas joroon songoni noaing nang aka amanami inanami na sobolas dopebui alani kondisi marsaur di bagas joro ni Tuhatta songoni noaing aka manami nanami na di ruang serbaguna dunga husapan yak kamu nakaning laborhat tami tu gijang pasahaton nami ma tabi dohot horatoras tuhita saluhuna selamat Natal marihita udohoti do 2 hari parminggota sa boronginon nakaning pukul 10 takasdo dauat dorang soja mopat ngaruau tu garizaon dohoti dona 2 parminggota jujur akamanginang saya sangat terharu sekali di tahun nasalpu di hirapar sahat nami do pedison dan bodo pesongonon toropta bereng nakaning di resgi apedong pukul 7 muse gabehera 2 hari lopit di torun waing sangat luar biasa kamanginang wajar do songopaddi tahami sangat terharu sekali alaniaha totu omma balga ni holong ni rohatta omma kirinduatta 2 tahun mahita songonna hacit pakorhon ni COVID-10 sion sangat dotong tarok toko nau tu Natal 24 tahun 1 tahun baru ketika dari BIN meminta audiensi dengan saya. Ana buana manaik Tuhanin narwaku. Natong ngama dalam hobit per Natalon namion ternyata daung. Allah dibalgani holong ni pamaret tatado. Sabui merdalan sudi dengan kenyamanan yang sungguh-sungguh. Alani matsai menjentuh perasata do barita nauli jamita sihalat sonotta diborongin na badion di pesta Natal dihita namadok edehomma jahuba uzaha maturbu dihita siapa salmen 147 ayat sada 110 sada. Haleluya. Aiding gaddo edde honoton debatatta ai hasudu ngaddo ibana tama pa puji-pujion jahu barona pauli Jerusalem ibana na papunguhon halak Israel akan nama parih ibana pasabam akaparro hana bujok jala dililiti akabugang nasidai ibana ubilang torok ni akabitang di jodo guarna sida sudena tibbuldo tohatai
jala pargogo situtu dang habilangan parbinotoan nai. Jahu bapahehehon akanani rupa dipatukki tutano yanggo akka parzahati mareddetari parmahamu upuji jahu bamarhiti-hiti hamauliateon paluhamu ma uning-uningan mamuji depatatta ibana makkukupi langiti marhiti-hiti obun ibana paradihun udan tutanoon ibana patubur duhut diak kaduluk ibana mangalihot tu pinahan gagaton nasida nang tuaka anak ni pidong sigak akana ngoak-ngoak dang lomorohana mida hagugun ni huda dang lomorohana mida hai-hai ni bawa dihalomohor rohani zahu baru tahe akana makkabiari ibana akana makkalunguton asini rohanai ima sahakna urian itu hatta hamu kadongan saha polseaon di rohakku nungasomal tabigi ilustrasion alanak penok somal denggaddo taulak komuse asa lam tatusi jala taboto lapatan ni kehidupanon seorang bijak yang disebut bijak yang memiliki sesuatu keadaan dalam kehidupan di dalam bot ari hanguluan dia semakin tua lalu dia pergi ke sebuah toko emas lau maibana tu toko emas lahu manuhor sada cincin diturhori di pesanibana ma cincin tu partokoi na lumaya belgana alai di pesatom ma tu partoko masih di do ibana tuliskanlah sesuatu dalam cincin itu apa yang terjadi dalam pengalaman hidupmu biar ada menjadi pegangan hidupku. Dak pola di patorang, kenapa dia memesankan itu jala di dok ibana biar ada pegangan dalam hidupku. Dan apalah di suku partokomasi. Kenapa Bapak bilang itu? Dangninna. Alai dak kabis pikir napuna tokomasi, dia mungkin berpikir kalau dia bertanya dan berdialog sotok solakku tiga-tiga. Lalu dia berpikir, mabenokku di mas niamat tahun. Belga musedo cicinon. Lalu dia berpikir panjang. Dapat nibana ma sada parhataan. Si surat tononna di cicini. Di baimma bahasa singkat. Ini pun akan berlalu. Lalu dia mengukir tulisan itu dalam emas itu. Duksai di topaibana mason cicinon Roma hobar tutikki nama mesani orang bijaki di Zahibana. Ini pun akan berlalu.
Dia tidak berpikir panjang dan tidak bertanya kepada tukang emas itu. Dan isukku ni banai. Kenapa engkau menulis ini? Dari mana dasarmu daun? Karena dia telah berpesan dari awal, surat tomma pengalaman hidupmu, asa dong gabe pegangan hidupku. Di mana mana cincin ini, dia membawa cincin itu dengan sukacita. Lalu dia memakai cincin itu dengan senang hati. Di satu saat dia mengalami pesakitan, dia mengalami sesuatu konflik dalam hidupnya. Dia mengalami derita yang sangat luar biasa. Dia mengalami goncangan kehidupan. Di bereng ibana macicin ini pun akan berlalu. Bah todo. Dengan perkataan itu dia diyakinkan penderitaanku, kesakitanku, konflik yang kuhadapi, ini pun akan berlalu. Sehingga dia semangat yang luar biasa. Bah, ini akan berlalu. Padahal dia menghadapi derita. Seiring dengan perjalanan waktu dia berjalan kehidupannya. Ngalam matua ibana. Ngalam matua lamok kolokol ngalapuk kulonom. Dibereng ibana cicinai. Ini pun akan berlalu. Nah terakhir dang inaung ngiri. Songgok ma parsahiton naposi. Duk songgok parsahiton naposi. Ay molo sahit marale-ale rutuaha. Harus ale-ale ni sahit. Sahabat penyakit itu apa? Coba dek yang di depan. Sahabat penyakit itu apa? Hepeng gwale sahabat ni sahit. Kan itu. Hepeng gwale ni sahit. Sahabat penyakit itu uang doh. Emang bisa berobat gratis walaupun ada BPJS. Sekarang ada BPJS. Tempo doeloe enggak ada BPJS. Sahabat penyakit adalah uang. Ngatipis sepeng. Ibana ikom berubat. Dibereng ibana cicini. Ahamu sedok. Ini pun akan berlalu. Penderitaan dialami, pesakitan dialami, konflik dialami, dia menyatakan ini akan berlalu. Tapi ketika dia mengalami, sudah mau kembali kepada sorga, dia mengalami sakit, dia melihat cincin emasnya itu. Lalu dia membaca, ini akan berlalu. Jadi aku butuh sedih karang para ilustrasi ini. Dia bisa membakar semangat hidup. Ya, ala ibu udah mabejol magabi pesimis. Ya, sotong gabi galihamu mamereng mas munai bah. Ade, daun. Ilustrasi doda. Ini natal lo. Unang gabi merdilihamu sotong berek kamu non mas munai saya berek kamu cici munai berek kamu bah. Ini juga akan berlalu. Sotong jo, unang jo songoni. Ade. Tapi memang iya. Tapi memang benar, itu juga berlalu. Ya. Saul puduhi. Diusuk tapar huriau kodok-kodok di jamitakku. Tidak ada orang meninggal dibawa emasnya ke liang kubur. Ya, dak boto bah, anak boto ruang gunai botomu barak ku boto. Haleng gua anak boto orang adong. Kalau dikatakan Michael Jackson itu peti matinya dilapisi dengan emas, ya ipira, paling gonol sekian karat. Asungun nat sosikos dui tanam. Lu jahalak membuka tambang di babuat di dia pertambangan emas. Dan mungkin
Kuburon na mo sa ito tanoi bangarang mo takon di solma di apapun akan dicuri itu. Kan itu. Mungkin 0,0000 sekian do karatna. Apa yang mau saya katakan dari situ, Bapak Ibu saudara-saudara? Kehidupan ini yang memiliki begitu proses yang sulit kita jalani. Kita bayangkan COVID ini yang belum berlalu sampai saat ini. 2 tahun dan mau masuk tahun ketiga. Pesakitan yang sangat luar biasa. Penderitaan yang membuat manusia menderita. Menderita secara persawaran, menderita secara ekonomi, menderita secara pekerjaan. Dalam segala hal kita mengalami penderitaan. Sosal pudope, aduh, parian neturi seda, negudangi marmatean. Aduh, delta. Ya, ngarono aing, Omikron. Badang meruzung behoroa napariro. Alaidahamu mazamita boronginon. Anope tapadu mutuhatutu di Tuhan Yesus. Di tengah-tengah kondisi nasongoni, di tengah-tengah kondisi na sangat luar biasa membuat kehidupan ini mencekam, menderita dalam segala lini kehidupan ini. Utamuma suara nizami tadi natalon. Edehom majahuba, kenapa? Ini adalah soal keyakinan tentang penyertaan Tuhan, kemahakuasaan Allah. Maka porsiai hagogon di debata edehom ma. Ingat dengan ilustrasi tadi, katakan ini pun akan berlalu. Yakini Tuhan menyatakan bahwa itu pun akan berlalu. Ini adalah soal keyakinan. Ini adalah soal iman. Edehoma Jahoba. Ketika umat Israel itu kembali di dalam perjalanan itu, kita bayangkan begitu beratnya penderitaan. Mungkin belum seberapa penderitaan oleh karena COVID ini. Lai maredetari parmanasida. Mereka mampu harus memuji dan memuliakan nama Tuhan. Dan justru ciut hapor siauni. Dan justru lemar pekpeng hapor siauni. Suku-cukun. Mulu digo sama hitak kamanginang luwi 2 tahunon. Moru do hapor siaumu. Moru do daungkan. Mulu moru atau ngaborati. Bahkan selalu saya katakan justru situasi dan kondisi ini, pandemik ini harus menghantar orang bukan hanya semakin beriman kepada Tuhan, tapi harus membuahkan butir-butir pertobatan dalam kehidupan. Memang itu ikut sifat dari bes-bes Tuhan nih. Kalau nona tong, adung keson nokia hona COVID, adung korate. Ada kita manginang yang sudah pernah kena COVID yang hadir beribadah ini, adung korate. Hamune rezeki adung kan? Ada. Pasti dodong. Dung melu pamu tabba bertobat do. Itu tuh. Suatu tabatakang ade. Alaga biang ka enteng ibana, ingok ma belum melu posak kopi ti na diuruk de batado hosam. Itu. Bau na ngetong alanga melum pateng-tengam muse kan. Bah jangan. Iya, ingot na diuruk de batado hosata. Ini adalah soal pertumbuhan iman dan keyakinan kepada Tuhan. Kalau dalam bahasa aslinya disebut dengan providensia di penyertaan Tuhan yang tidak pernah berakhir dalam kehidupan. Alani betul-betul kita edehom majahoba molonin nak kamanginang dakola do re mi fa sol la si do na nang dohonon na di sidaong.
Dak sudi halak marede, boy song leader. Dak sudi halak gabe, artis penyanyi, enggak. Hom Jehovah, kalau dikatakan dalam bahasa Alkitab amanginang, Hom Jehovah benar dari seluruh pengertian bahasa adalah pengucapan. Tetapi dalam teologi pemahaman bernyanyi adalah irama hidup yang meyakini instrumen hidup yang betul-betul menjadi nyanyian yang hidup bagi Tuhan. Labatanna pangalahon hita zalmodo lapatuduhon edde nadinggan tutuhani. Di dok tu bangsa Israel songone saya bertubat nasida di pangalahonai. Samulak tu hapor siaut tutuhani. Mangulahon sudena ni dok ni debata, mangulahon hata ni debata. Gaya hidup kita itu harus menyaksikan kebesaran dan kemuliaan Tuhan di dalam kehidupan kita ini. Nungamar Natal kita. Gua kepedita nga gudang lepewi suarana di Natalon. Ada gudang merzamita umumma. Ada ya la kopi morudo. Moru ma perzami tahun atong. Mulutik kimeda ni ba. Mulai tanggal sada dak kalusa juju merzami tahun. Daong. Adong mau Natal sektor, adong Natal jalan, adong Natal dia, Natal parsahu tahun. Sudi sejak 1 Desember. Sipata 1 tanggal 25-26. Nah, mulai berkurang suara. Tadi terus pita penak kekubegin nama ragedenga mulai moru suarana. Dan aku kurang minum jus ibana. Iya. Kita telah banyak melakukan Natal Lamanginang. Ado tema Natal li huriat tasudi tahe di tahunon. Bah, ayo markate kisah sing teh lu hamu sudi habe. Ado tema ni Natal sudi. Ayo anggo cecea HP nga telu pasar Minggu. Ya, cinta kasih Kristus. Holong ni Kristus ido. Napahoton per saora. Kita telah banyak amanginang mendengar khotbah Natal. Kita telah banyak mendengar tentang kelahiran Tuhan Yesus. Kita telah banyak mengeluarkan biaya tentang kelahiran Tuhan Yesus. Kita telah banyak mengeluarkan energi tentang kelahiran Tuhan Yesus. Oleh bahasa songoni belgani rohatta 1 perayaan puncak sonari 1-2 hari naneng roh. Alanya do. Allah naing memuji Tuhan Yesus nanaing noktuwi do hita. Tetapi Bapak Ibu Saudara-saudara, saya mau bertanya kembali. Ahado mangojar rohamuna. Ubesongoni semangat tadi Natali. Karena tidak banyak Bapak Ibu Saudara-saudara, bukan hanya slogan-slogan soal Natal ini. Natal biasanya bisa saja meninggalkan pertikaian. Natal bisa saja meninggalkan perselisihan. Natal bisa saja meninggalkan pola pikir menyakiti orang lain dan lain sebagainya. Padahal konsep Natal sederhana. Mangedehon Jehovah, Lukas 2 ayat 14. Dungi mared de maka parparangaban wagi jangi. Ido Lukas 2 ayat 14. Hasanga pemari debatana di gijang dame ma. Dakya tubuh Yesus mulu naik pa. Dak pada mehon colma. Itulah nyanyian itu. Itulah yang membakar semangat itu. Raja damai datang di bumi. Roh Tuhan Yesus tu portibion. Gabi raja ni hadameon.
Asa molo marlas ni roha hita marnatalak kamanginang. Namangedehon Tuhan Yesus do hita. Namangedehon pabahenan ni debata do hita. Namangedehon holong ni debata do hita. Asa ngapom ma di debata. Na digijang damema di tanoon. Perjulu. Buasay dehonota Tuhan Yesus naungroy. Puasa marede parangan perbenua gijangi. Puasa songoni sa marakta lasni rohatta ulup-ulupta. Mangedeho Tuhan Yesus naungro tu portibion. Puasa songoni lasni rohamu akka manginang. Puasa songoni sa mangakmu akka mang. Mangede laho makalatson hatutubu ni Yesusi. Nagtasulikit na perjulo. Alaniyaha hita. Alaniyaha hita besong ni ulo berkorban. Karena Natal tanpa penghayatan adalah hanya hiasan. Natal tanpa penghayatan yakin na manginang. Boleh menjadi hanya hiasan semata. Kesempatan piknik, kesempatan bersolek, kesempatan baju baru, kesempatan bertambah hutang. Kita berhutang, buru tab berhutang tiki Natal. Bisa? Kebibiban. Alani penghayatan. Apa yang kita hayati? Kalau kita menyanyikan nyanyian baru bagi Kristus. Mangedehon hamuliahon ni debata marhite Kristus noktuwi. Na perjulik ko pahamat tadwa kamanginang. Ala Jesus rotu portibion. Ala ni dosat taido. Kristus datang menjadi Raja Damai. Memperdamaikan kita dengan Allah. Ala nunga dihukubi hahulomon, nunga dihukubi hadosaon, nunga dihukubi roha. Naung sotama zolmai, jolma to jolma, dohot jolma, dohot debata. Nunga dihukubi dosa pangalaho dohot rupani zolmai. Siap panopaun nahian rupani debata disulukut tu zolmai, alaidang rupani debata bemiat di bakasat jolma. Ala ni dosai, alai roh Kristus tu portibion, gabe di paula mahita sumuang na ginoaranna imago di wajah Allah, rupa Allah, di pasuang Kristus hazol maota di hadapan ni debata. Ala ni nala na maburi dohok manesa dosa ni hit hazol maunido ubarong Kristus di tonga-tonga ni portibion. Ikonido na mangodjar rohat na marnata lakka manginang. Ditadabi madusana. Asabu hita mangendehot to hatta miluap-luap di tongah-tongah ni kehidupan tahun. Marhite instrumen, marhite gaya-gaya hidup ta. Mari kita mengenali hidup kita yang tidak berguna itu. Yang tidak layak itu. Di hadapan Tuhan. Nau komur sudah hitaon. Ala ni dosai. Tapi Kristus hadir dan datang. Di supasuak kita. Turupani debatang. Wajah Allah. Ima baik kita marede. Ima kita ubay nupuji. Tuhani. Di tonga-tonga ni kehidupan nun. Napaduahon. Basa songoni siya mangat tamamuzi mangedehot Tuhane. Sa token budo pera ate jamuel ludo be. Sotok songona ha. Sotok songon na marede kur kita. Manak songon na marede. Kan piga manakinged deta
na dia carai. Ya do di hayati hamu edde butur share edde. Allah songonon contohna sonang ngeborongin nih. Iya. Ya do manakkola na lan itabu na do gabi hera lagu kebangsaan, ay hera lagu kebangsaan di hita. Hera sonar natal lo mulo sarong sonang ngeborongin nih ya deh. Hera sorong ko natal tanpa malam kudus. Lembolota buka cerita penciptaannya lagu itu oleh Gruber. Lagu itu datang dari penghayatan yang sangat luar biasa. Jadi aku boto bui tahayati sudi nasa edde natai dehon. Songon na merkur rupanya, mulu merkur kan saido idok guru kor. Baca dulu kata-katanya. Baru hayati. Memang bahasa idok guru kor songone. Saliling dan dizaha hata-hatana idinggan. Dang dihayati, yakik kamu namaulak kuri guruho. Pasti sulit. Tapi coba dibaca dulu. Baca. Hayati. Pasti muradu di guruho nedde. Artinya lahir dari penghayatan. Hidup ekorok na dua hon. Bahasa songoni semangat tamarnata lah kamaginang upuji maredde mamuji Tuhani. Apa dua hon ima. Ala meragam do pabahenan di bata di hita. Naking perzulu ala dibalga ni holongi rohana. Dipaulak kita sumuang. Gabe zolmane baru di Tuhani. Dipaulak rupatai. Turupa ni debata. Dihukupi jala ditobus debata. Hadu sautai. Dapat dua hon. Ala ragam pabahenan ni debata. Di tonga-tonga ni hangu 2 tahun. Meragam pabahenan itu hatai di hita. Meragam nabinain di debata di tonga-tonga ni hangu 2 tahun. Tak kasiga tak kita Daung ditugu tu hatai do hita. Mernida ragam ni pabahenan di debata. Dada kola penubusio ced dosa. Daung alai ragam do pangiring-iring ni debata. Songo pangiring-iring ngana diturpuki nakik pangiring-iring ngana di bangsa Israel. Songo nido hita saya di pangiring-iring. Di bagasak kagaliot tahi hita diadzu Tuhan ido. Di bagasak kahurangat tahi hita saya di permudu-mudu Tuhan ido. Nakpe hatsip pernguluonon alai ragam do dalan ni Tuhani mangudut nasa pernguluan ni hita jolma bilangi maka manginang bilangi ma sedia balga mapabahinan ni debata diho ido ubam molo marnatal sada partikian untuk berbagi. Ido. Jadi mulu saya tabereng pohon terang songonon, anggo pohon terang takkan na tertutup butu benua toro, kan? Anggo biasanya di pak ni pohon terangi saya dong boy bain bingkisan harus teh kado, kan? Tak kasali bain nih, sunau nggak sali bain. Di mulu bain siak ke bingkisan buti itu simbol menyatakan hidup berbagi ubem masa sing skedu di Natal. Ido tong. Polo diremangi zolma pabahinan di bata, di bakasat Yesus Kristus yang datang dari sorga itu mengasihi kita, mengaring-mangi balga di pabahinan di bata. Hidup bernatal gak bisa ada partikian untuk peduli dengan yang lain, berbagi dengan yang lain. Ido konsep kehidupannya ala Kristen. Di Natal Paropuan HKBP Sarminggu saya katakan, mari kita buktikan jiwa solidaritas dan diakoni kita. Puji Tuhan keluarga muda 1-2 orang telah mengumpulkan ke RBM
rehabilitasi berbasis masyarakat hepata yang di Sibulga. Ada buah mangari-mangi balga ni pabahenan di hepata satu waktu, satu saat momen yang indah mangari-mangi pabahenan di hepata di bagasa Kristusi balga ni holongan na mangaramoramo hita lumubi di tonga-tonga ni situasi pandemi kon mula so mampu behita menghayati sehingga kita mampu untuk bersolidaritas kepada yang lain takut tu si be. Jadi mula so borhat siap penghayatan na songoni hita marnatal memang boido holat tinggal perayaan. Tinggal perayaan. Jadi mulai hata batak adong mapadoha songonon. Habis sarang sohipel busi. Ali dengat tu si par Jakarta ya teh padoha ni. Buru memang. Habis sarang sohipel busi inna. Mulai dok songoni habis masudi tupur mana tupur dangadong na tinggal manangaha ima muli dok habis sarang sohipel busi boleh bertaburan rugi kita kemana-mana tapi tidak meninggalkan sesuatu yang menjadi berkat bagi orang lain dan menjadi nyanyian syukur bagi Tuhan. Asa mulai dok hamba Jehovah tanda mapabahenan di dewata sehingga engkau mampu melakukan tindakan-tindakan kemuliaan bagi Tuhan dalam hidupmu termasuk berbagai kasih sama seperti Allah mengasihimu di dalam Kristus. Tatak ma akan nadi pardangolani ida ma akan nadi hasusani. Itu yang kedua, terakhir yang ketiga. Mulut tatadda Tuhani asabuhi hita maredde jal halomoan ni rohani debata edetta hangu 2 tahun gaya hidup tahun tadi rumah pabahenan di Tuhani Yesus Kristusi dia datang dari sorga turun dari kemuliaannya dia datang di bumi penuh dengan keprihatinan dan kesederhanaan. Orang yang mengenal Tuhan Yesus yang lahir itu alani dosata, alani pabahenan dan balgaikit sehingga kita berbuat yang terbaik menjadi nyanyian. Tapi yang ketiga Bapak Ibu Saudara-saudara, lihat Kristus yang datang itu, wajahmu akan kembali di hadapan Tuhan ketika engkau meniru Kristus yang datang dari kemuliaannya itu turun ke bumi menjadi orang yang hina, merendahkan diri di bumi. Setiap orang yang bernatal agar nyanyianmu menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Lapatoru madirim. Lapasere madirim. Lam tapatu toru madirita. Tangadong lapatan na saya pindah gijeng. Tangadongi. Ayang go tingkat strata kehidupan sosial lo jol maudo. Dami maksongoni dui. Adong na pugus, adong na mora, adong na sangap, adong na lea. Biasa dui. Memang itulah rupa-rupa kehidupan, tetapi orang yang bernatal itu yang mengenal Kristus itu. Lihat Yesus Kristus yang datang dari kemuliaannya itu ke bumi ini. Dangaha hita. Dangaha sangapom miamang, dangaha sangapom minang, dangaha hadongom miamang, dangaha hadongom minang. Ilustrasi cincin tadi berkata, ingat, ini pun akan songor rupa taudui. Setiap hubuk ke maskeron. Tike saya mau ganteng go. Masih ada mungkin foto-foto saya mulai buka ibu. Bahasa odok ganteng. Ini masih bersih loh. Ya. Masih halus-halus lah kumisnya kan itu. Alain waeng.
Beda hamu babu hikong. Sap jenggot. Sap kumis. Sutung pikir hamu mena subanu na. Na usuru do toru ibu buti alai dak kucet. Dah ngatong dak polau cet. Bamulung ngatiki na botar sudi badok ma botar. Itu kan bai luje bebe nuni tabba pengeluar kan. Haru cukur na sotar dok go dak pola bercukur tabba pengeluar naroa do alai dak sumat tahe narohan no sei beda geleng iba kan. Ya geleng sama sifata lo jelek kali kau pak inna kan. Tongan no tahe ke beso yalang ide na la roa apa ana berengin naroa terpaksa sinukur. Songoniru rupat tahu berek kamu jopotumu tiki cencek kamu isdi simpi kan berek kamu tu sonari unak pola paksamu gue poso-poso tangadongi alamiah lah hidup ini. Songoniru rupani kehidupan akamanginang kada ini pun akan berlalu. Salpurui jiba totoruwi mah nang pola Tuhan tairo sakka sangapon nai sapero akan di benua tongo di do ibana hasangapon mari debatana di gijang di debana hasakamun nai amang ro ibana ikomarle ko di barane pinahani ala niau ala sorga hiab biau sozolma biau hasangapon mari debatana di gijang. Itu yang ketiga. Setiap orang yang mau menyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan, homba Jehovah. Ala nungga ditadahu dirim di hadapan Tuhan menjadi orang yang rendah hati. Dan dalam perjalanan pelayanan Yesus Kristus itu jelas selalu dia berkata seperti itu. Dia mengecam perjalanan kehidupan umat dalam pelayanannya. Akan apa tibu dirina si Paurodo alai akan apa tutoruhod dirina si pati bodo. Masaboy hita madok homma. Ketika kita tidak memahami dan menghayati itu, gimana kita mau melakukan nyanyian baru? Alani Edehom mazahuba marhite panadahommu di dosam marhite panadahommu balgani asini rohana dohot holong ni rohana di ngulum di balua hosat tanwaing sian kopiton ingo mapabainan di debatadui buhita merdalani di bagasak kahuluat di bagasak hangulut tonak kamanginang ingo balgani holong na doi dangalani manangaha haulion manak pabahinata tutuhane alani dinatal borngin nabadion akamanginang manggugo mahita patuduhon pamujion na mersituto songo parpesalmeni maredde mahita di bagasan irama ni kehidupan taon bay sangap do lomo ni rohani debata songon akaidde ni suruh-suruhan ni madok hasangapom mari debatana di gijang damema di tanoon amen martang yang maita oleh ate rohanami di kuali Tuhan na mga ramoti hanguluan nami diborongin na badion ima pesta natal ni sadok halak Kristen na porsea di portibion merningok balgane asini roham dohot holong ni roham manopot tami na di pardangolanon ala ni dosay dohot ala ni balgane pabahenammu naso hasuhatak kami di ngulu nami roh Tuhan di bagasan hasangapomi tuhalak namarleai di patu toru kodo dirim asa sude zolma manada dirina di portibion patu toruhon nang hadirionna asa sude rumang ningulu ni hazol maun boy mangedde kon songon edde ni suruh-suruhani hasang ngapom madi debatana di gijang dame madi tanoon
Ainu ngamulak sumuang rupa ni hazol mau ni bailomo ni roham. Nunga sumuang ngulu ni hazol mau ni gabe edde nama ngulu edde puji-pujian dia dopam. Ajari mahami Tuhan di ngulu namion. Mamilang-milangi balgani holong mi di hami. Sol mana somergu na hiab behami. Alai dihakolongi ho. Tolhas do suatu bagas atikion holong mi di hami nang di pernguluan namion. Sai diring-iring jala di tugu-tugu hodo hami ali Tuhan. Hubulut sami partikian nung yang masuk tu tahun ketiga li Tuhan pandemik COVID-19 siaon. Alani balgani pabahenam mudui. Balgani holong mudui. Tukso ala hagugu doh perbinotuan nami doh sinadongan nami. Babui do pehami Tuhan. Madai doh mangida hinauli ni hanguluanon. Balgani pabahenam mudui di ngulu nami. Lam tabai mari hami Tuhan semangat Allah haporsion nami pames tahonon nami di Yesus Kristus di hari Natalon. Lamar situ tu kami upuji pasang poko marede mamuji guarmo nabadiai sian nasarohan nak tod dinami markite akka pardalanan ninggulu nami natoktong mabay sangap di guarmo lumubi ma di parsauran nami di huriam nabadiai las marohanami Tuhan di boronginon ala ni panidang yon nami di balgannya sini roham lam gir-gir mahami marede doh mamuziho utangnya kok kami masudi ruas ni huriam ali Tuhan manang di dia maringana di bagas atikion na subui rapok kami marasaur Tuhan di bagas zoromon lubu biak kamanami nanami naung lansia pakulingi toktong nasi dari bagas parsiho hoton na mangulu Pabuan nama nopot tami di pardang olano do berroho tu portibion nasa marpos ni roh hazal barpakirimo kami di ho. Leong gugu hahi pason disudi ruas ni uriamona li Tuhan sian name met nama gudang sa rodi akan nama tua. Basangak ma di guarmu Tuhan parsauran nami pamujon nami di ho apalah di boronginon di bagasang Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita tapasahak ma piliata. Lolo
tatangnya kemah piliata. Ali di bata amanami na di banwa gijang horo harorwani saluhut silehul lehon nadingkan doho nasa uli basan na mauliutus hupasahat hami masian na nilhomi tu hami pilihan nami tuho say jalo magewa na hutsus di julum pasu-pasu may jala ramoti asaho para siya kami pilihan non pati buluhan harajaum di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion uhai marohanami marhiti-hiti todim asalam hutad dahami gudang ni silehol lihomi tuhami asalam gir-gir hami madok mo liate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami dari banwa gijang sai pinorbadia magoarmu sai roma harazaumu sai sauk malomo ni roham di banwa tongon songon na di banwa gijang lehom matuhami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan namardu satu hami unak kami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di bakasad dame dohos sonang neroha salo hamu ma pasu-pasu sian tohata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana nidaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Selamat Natal marihita saluhuna. Secara tentram mahita kamanginang mulak unak palalilik kita berkerumun-kerumun di komplek gereja tulus mahita mabuat dame do las niroha tutongan di bagas tabi rak mangam mahita sudi dijabut tabi horas mah